Halo guys, welcome back to my vlog. Jumpa lagi di channel Mas Philip tentunya ya. Pada hari ini saya akan membongkar laptopnya ini Asus, berapa ya tipenya? Asus X453S kalau nggak salah, ya benar, Asus X453S. Nah ini ceritanya mau saya ganti RAM yang baru. Nah ayo kita langsung aja, jangan berlama-lama, kita bongkar. Nah ini pertama-tama bautnya kita copot dulu ya. Nah kebetulan ini sudah saya copot, tinggal baut satu ini kita lepas. Nah setelah baut dilepas, ini melepasnya itu tidak di casingnya ini ya guys. Melepasnya itu justru dibalik gini. Nah gini, melepasnya dari atas ini. Nah ayo kita lepas. Gak susah sih lepasnya. Nah lepasnya kayak gini. Modelnya itu ceplokan gini. Setelah semuanya terlepas, ini ya guys, di dalam sini ini ada soketnya, kita lepas dulu. Nah ke sini ada soketnya, kita lepas. Setelah dilepas, ini kita singkirkan dulu. Ini penampakannya. Jadi rapnya ada di dalam sini. Jadi ini kita lepas semua. Sebelum kita lepas baterai dulu saja biar aman ya. Takutnya konslet nanti. Jadi melepas RAM laptop ini agak ruwet ya, karena kita mesti melepas semuanya ini, bagian ini. Tapi nggak apa-apa, kita lepas satu persatu demi keamanannya. Ini soketnya. Tarik ini. Nah, RAM-nya lokasinya ada di belakang sini. Jadi ayo kita lepas RAM-nya. Ini singkirkan dulu saja laptopnya. Oke, ini RAM-nya. RAM-nya kita ganti yang baru. RAM 8GB. Ini mereknya saya Venom ya, Venom. Ini saya beli 900.000. Oke, ini kita langsung aja nyopot RAM-nya. Ini yang lama 2GB, kita ganti yang baru. Terpasang. Pastikan sambungannya baik ya guys. Pastikan ini sambungannya bagus. Setelah dirasa cukup bagus, sudah nyambung, mari kita pasang ke laptop. Sekarang tadi sudah kita lihat dulu ya RAM-nya apakah berhasil diak. Kita coba. Harusnya 8GB ya RAM-nya, sudah diubah. Nah berhasil ini 8GB. Nggak kelihatan ya action cam. Nah ini RAM-nya 8192 ya, artinya udah 8GB dan ternyata berhasil. Oke, demikian video saya. Apabila kamu menyukai video saya, tolong kasih like, share ke teman-temanmu. Semoga video ini bermanfaat, dan jangan lupa kasih subscribe tentunya. Thank you.